Ini penjelasan sebab yang memalingkan bagi makhluk daripada syukur. Nyoe bicara, pakon makhluk nyoe han dibersyukur, nyang le kufur. Peue sabab jih? Nyoe makhluk nyoe droe taju. Teuhana droe teuh makhluk, bèk keu gob. Teuh makhluk awak laén, bèk meunan. Peue sabab lôn han tem bersyukur nyang ilèe phon? Peugah Imam Ghazali, makhluk nyang keu droe ku geukheun. Meunan laju, nyoe geupeugah keu geutanyoe Imam Ghazali. Pakon kah nyang beuet-beuet balèe hamèh nyoe harôh bersyukur. Ya, dia peugah. Man tidak pun beutôi haba nyan. Man nyoe tanyoe batai nyoe, ya keung-keung geutanyoe, hai, kira ka, ka deungoe lé bèk meunan. Ya peuhina-hina geutanyoe. Nyan dah pubak ureueng meunan. Tajak bak dokto ka lakèe trom dokto. Nyan droen meukurab, mengejek that droen. Neh, na jeuet keubuet dokto nyan mengejek, atai meukurab geupeugah geutanyoe. Kiban siek peugah sehat. Deuh puléh ka geupeugah peunyakét tanyoe kan. Alhamdulillah ka neutem peugah, ngat jeuet dapeuet ubat. I'lam annahu lam yuqassir bil khalqi an syukrinillah, an syukrin ni'mati illal jahlu wal ghaflah. Nyan phon di pokok jih. Beutateupeue lé gata, hana taksir deungon makhluk daripada syukur nikmat keucuali jahé dan ghaflah, ghaflah lupa. Lalai, lupa. Penyebab manusia hana bersyukur, pertama jahé, nyang keudua lalo. Peue maksud lalo nyoe? Hana teuingat keunan. Na sesuatu hana tateu'oh. Na sesuatu keu hana tateu'oh, hana teuingat. Nyoe mandua that. Kamoe nyoe kon karena jahé, karena hana teuingat. Tuwoe, teungoh tapike peue laén keudroe teuh. Ghaflah. Fa innahum muni'u bil jahli wal ghaflah an ma'rifatin ni'am. Karena bahsungguh mereka itu ditegahkan dengan sebab jahil dan ghaflah daripada mengenal nikmat. Jahé hana ileumèe, han turi nikmat. Karena hana ileumèe. Méuh barô beurharga bak ureueng turi méuh. Meunyoe hana ileumèe teuntang méuh, pike saban lagèe kunyèt di, kunyèt pih kunèng, nyoe pih kunèng. Ya, tapi watèe geuteupeue, walaupun saban kunèng, nyoe beda. Ha, dudoe bunoe méuh nyan padé na. Rot kunèng jih saban lagèe kunyèt. Rot kreueh jih saban lagèe aneuk batèe. Hana geuturi nilai. Nyan jahé kheun. Ataupun kon ghaflah. Sedang tidak tahu, tidak terpikirkan. Hana teuingat. Hana teumiké. Nyoe tabeuet-beuet nyoe kan, kana ileumèe dilém bacut. Tapi kan tuwoe teuh, lheueh nyan gét teuh kan. Hai keu surah beuet, na teuingat sabe-sabe. Nyoe teungoh tabeuet nyoe ka, nyoe ka beutôi. Man tapeulikot? Lagèe reuh gohlom nyan laju. Bahkan meukeubah han teuingat, han teubawa keu. Ci mè lam peurasaan, peue nama lé mè lam ingatan. Taingat sabe-sabe. Ha, lheueh nyan, beuitamong lam peurasaan. Meunyoe ka itamong lam peurasaan nyan ka gét. Wala yatasawwaru syukru nikmah illa ba'da ma'rifatiha. Dan tidak tergambarkan syukur nikmat kecuali setelah mengenalnya nikmat. Pajan barô tanyoe bersyukur? Beuna ileumèe teuntang nikmat lé. Tateupeue nyan nikmat. Bèk ngon. Ha? Tsumma annahum in arafu ni'matan zannu anna syukra 'alaiha ayyaqula bilisanihi alhamdulillah. Kemudian lheueh nyan lom, sungguh mereka itu jika tahu nikmat, menyangka mereka itu bahwa syukur di atasnya nikmat, bahwa ikheun dengan lidahnya alhamdulillah, asyukru lillah. Ya. Oleh nyan lheueh teupeue nikmat, ipike bersyukur, jadi pike makna bersyukur, gangga. Kheun alhamdulillah, wa syukru lillah. Ya, ya, ka kheun nyan ka bersyukur. Syukur that, syukur that. ولم يعرفوا أن معنى الشكر أن يستعمل النعمة في إتمام الحكمة التي أريدت بها. Dan tidak tahu mereka itu bahwa sungguh makna syukur bahwa mempergunakan nikmat pada menyempurnakan hikmah التي yang dikehendaki dengannya, akannya hikmah dengannya nikmat. Dan dianya itu taat Allah Azza wa Jalla. Hana tateupeue bahwa makna syukur tapeurgunakan nikmat nyan sesuai dengan hikmah. Hikmah nikmat. Yaitu yang berujung kepada taat kepada Allah. Boh secara langsung atau secara tidak langsung. Nah. Lagèe tanyoe, uroe nyoe tamita rezeki. Na mita rezeki bersyukur. Apabila dari phon tamita rezeki, niat geutanyoe untuk memperkuat kebaikan nyang neuyue lé Allah, itu untuk tabu taat keu Allah dalam segala hal. Sesuai lagèe neuyue lé Allah. Baru tatu'oh taat keu Allah, beutatu'oh aturan Allah. Untuk tatu'oh aturan Allah, beuna ileumèe teuntang buet nyang tapeubuet nikmat nyang na nyan. Maka geupeugah teuk, فلا يمنع من الشكر بعد حصول هاتين المعرفتين إلا غلبة الشهوة واستيلاء الشيطان. Maka tidak ditegahkan daripada syukur setelah hasil dua ini, dua boh makrifah, kecuali dikerasi oleh syahwat dan dikuasai oleh syaitan. Phon ilèe, pajan baru bersyukur, beuna dua boh ileumèe lé. Pertama, ileumèe teuntang nikmat. Tahu itu nikmat. Ha. Yang kedua, tahu tentang cara bersyukur. Nyan dua boh. Beutôi pengertian tentang bersyukur, tatu'oh, tameungerti kiban maksud syukur. Kon cuma ucapan-ucapan lidah nyan sekedar nyan. Phon taturi nikmat, rot teupeue cara bersyukur. Nyan baru na kemungkinan untuk bisa bersyukur. Tetapi, beutateupeue, baru kemungkinan. Gohlom pasti. Karena na penghalang. Manusia punya selera. Manusia punya, ada setan. Nyoe penghalang. Hai nyoe watèe na teunaga, na watèe keu nikmat. نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ, wahai Nabi. Dua boh nikmat nyang tertipu manusia nyang hana teusadar, membuat terbuang ata nyoe, yaitu dua boh nikmat. Kebanyakan manusia nyoe, nyoe terbuang nikmat nyoe. Rugôi. Hai tu'oh fungsikan dua boh nikmat nyoe. Teuh, as-sihah wal faragh. Pertama, badan sehat. Yang kedua, punya waktu kosong. Padahal nyan sumber nikmat, meunyoe tasyukuri dua boh nikmat nyan sukses teuh. Kekuatan sehat nyan, tapeubuet kebaikan. Lheueh nyan na watèe kosong. Taisi ngon hal nyang cukup-cukup berharga nyang beruntung. Tapi kop le buang. Na rencana peugah hana? Ilong hana. Ya, ya, bèk rencana peugah. Ci ukoe ju malam nyoe mantong. Sigohlom lheueh mugreb jak keunoe. Ho-ho pakèk batèe. Hai ka lheueh seumayang mugreb, siat. Lihat. Peue tapeugah, peue tapike. Ya kan? Nyoe ka lah teungoh tabeuet, nyoe teungoh tanikmati, beujeuet hai ka ikhlas tabeuet bab syukur yo lillahi ta'ala. Nyoe ka beufungsi lom. Hai ka peurtama tajak keunoe karena badan teuh sehat. Yang kedua, na watèe ko, yue tapergunakan. Kira nyoe teungoh tabersyukur. Malée nyoe. Peue program? Na éh aju. Tu ya, tu. Ya éh untuk beudôh tahajud tu. Ya, jikira aju. Terbuang kan? Simalam dek na tabeuh. Tidu ilai teumiki. Akui je mantong. Bèk bela diri. Sabab ureueng gadoh peugah-peugah gèt droe nyan hati. Hati tapeubat ureueng sehat, tapeugah nyan nak meuubat sehat ku ilong kheun. Nyan hati tapeubat nyan jam puléh kheun. Cit tu ngon nyan. Deb na jeuem nyang teubeuh simalam. Atau siuroe simalam. Ya. Na peunah tahitong? Na audit? Nyan ureueng-ureueng awai mujahadah awai geu-audit nyan. Peue nyang peubuet geuhitong, peue, geuhitong, geuhitong. Tu, watèe malam nyan geu-eu. Ha, geu-eu kiban uroe nyoe. Nyoe peue reuncana mulai singoh beungoh. Nyan lheueh suboh, ka lheueh geuwirit-wirit, geuduek, geubuet perencanaan uroe nyoe. Supaya beubeutôi-beutôi rumus atau konsep udép uroe nyoe lam syukur. Bèk lam rugoe. Geuatô nyang jadwal. Produktif that kan? Ha, tu, nyoe ureueng na usaha. Geuatô nyan cit. Bèk dok siho-ho. Oh, ureueng mutajarrid, laén lom. Ureueng alim, laén lom. Nyang ahli ileumèe, laén rumusan jih. Nyang ahli ibadat, mutajarrid, beda. Ahli ibadat, muktasib, beda. Geupeugah tu sehingga udép nyoe beutôi-beutôi produktif. Tanyoe salah seumiké kadang. Idéh peue nyang geuyue bak ureueng na ileumèe? Soe bi ileumèe nyan? Allah. Soe bi sehat nyan? Allah. Soe bi kosong watèe nyan? Allah. Boh ka. Keu ureueng nyang na ileumèe, geubi sehat lom, geubi kosong watèe, geupakèk sesuai dengan status geuh nyan kan. Maka geupeugah teuk meunyoe ahli ileumèe, ibadah geuh nyan rot ileumèe. Ka meunan geupeugah lé Allah, "Oh, na muktasib, ureueng usaha." Tanyoe usaha mita raseuki, ka meunan geupeugah lé Allah nyoe. Meunyoe tabeuet teuh han item jeuet teuh. Ya, lé tabeuet lheueh tuwoe, tapi nyoe mita raseuki nyan cukup cakap. Ha, hana teungeut aju. Ya kan? Sebenarnya seumangat sabe-sabe ju. Keu. Nyan kiban cara ureueng nyang ibadat. Peugah, geuatô lam ileumèe. Tergantung status. Sehingga ndak ada waktu yang terbuang. Idéh ka meunan. Meuroro udép teuh. Tapi kadang-kadang salah meuroro nyan. Salah. Na ureueng geuduek kidée geumukat. Meuteue. Itanyoe taduek kidée, na tamukat, taduek. Bah tapeusabat ureueng jéh ka geuduek cit. Ya kan? Hai ureueng mukat kidée ka geuduek kidée, iroe pih kuduek cit, tapeusabat. Nyan han jeuet, tapeusabat-sabat droe, tapeutuké-tuké droe teuh. Tapeumeukat-meukat droe teuh, tanyoe sabat hana meukat. I ureueng jéh sira geuduek na laba. Itanyoe taduek bit rugoe. Bit rugoe ju, ada teupeu pih até. Ya kan? Ha. I ureueng na ileumèe keu nyan cit, meukat-meukat ileumèe keu. Hai meunyoe ikhlas na pahala kan? Ha. Ingat ileumèe untuk bi keu ureueng laén. Leubeh watèe keunan. Dudoe tapeugah teuh, iroe ka ikot wirid nyan. Ureueng jéh bidang wirid. Bèk peusabar hana, peusabar pih rukok. Beuet hana peusabar jih. Ya kan? Nyan ka salah. Lagèe ureueng bunoe, na sidroe ureueng kaya. Igobnyan tiep uroe itamong péng 1 juta. Ya kan? Geupeuhabéh 500 ribèe. Mantong tinggai 500 ribèe teuk kan? Ya kan? Itanyoe itamong 100 ribèe. Tapeuhabéh 500. Tapeusaban droe teuh ngon jih. Ureuëng jih watée geupeuhabéh 500, tinggai 500. Sibuleuen meunan tinggai 15 juta. I tanyoe kon. Tapeuhabéh 500, habéh pangkai. Hai laba na, na 100. Man pakon habéh pangkai, hai ka jeuet keu toke tapéh peugah. Laba na, pangkai habéh. Pakon salah. Salah cara bak peujeuet-jeuet droe ngon gob. Ya kan? Muho nyan. Muphom kan? Meunan lah dalam muamalah akhirat. Bék salah-salah cara. Peue meunoe? Na ureuëng keureuja, bak gata ho keureuja, tamong péng le kan. Meusé tanyoe tatupah ko trieng. Nyan kan le habéh watée tanyoe. Nyan meunyoe taturot ureuëng jih ka keuh payah tatoh angén. Jadi ureuëng ka beurasa sira geuduek-duek nyan péng tamong laju. Geuduek keudroe. I tanyoe taduek sigét nyan. Iyo baru na meunyoe na tupah mumpo na péng. Nyoe hana tatupah ka hana. Nyan hana peue taduek teungku. Karena beda. Dalam hal akhirat, kullu ya'malu ala syakilati. Na beda-beda, meunan lah nyoe dunia nyoe geubandingkan akhirat, meunan lah akhirat beda-beda tengok. Ha, beda-beda ai. Man pakon keu jeuet beda-beda, ka meunan beugöt lé Allah. Pakon meudeh sijih nasib meunan nyan. Wallah la yus'al. Dan nasib tetap beda-beda na tu lé Allah. Peue ka rhot keunan. Beuka. Jadi nyoe persoalan jih han ék bersyukur, nyoe faktor han ék kontrol selera. Dan faktor penggiringan syaitan. Tetapi meunyoe hana ilmé, hana tahu tentang nikmat, ndak tahu tentang bersyukur, nyan hana payah roh syaitan tadi. Hana payah roh jih sidroe ju ka jeuet keu syaitan. Hai sabab ilmé pih tan, oleh nyan cara bersyukur hana. Ya, tapi bék teuka na ilmé, nyan ada selera. Ada syaitan. Soe kuasai, meunyoe dikuasai oleh selera, han ék bersyukur. Ya kan? Ya, kita peugah peureukat. Ci jak meusitateh nyoe, tanyoe soe kuasai? Tajak paih seupôt puasa. Bak ureuëng meukat makanan. Teungoh deuk tajak. Na péng sajan. Péng nyan meunyoe tameuseudeukah, le pahala kan? Nyoe kan? Le pahala. Tetapi makanan pih na, deuk teuh lom. Nyan tapiléh. Pasti tatijik nyang habéh tapajoh deuk. Hai si peungalaman, gagak. Padahai ureuëng nyan ka lheueh peungalaman habéh tapajoh, tapi singoh ighalabah cit. Tetap lagée nyan lom, sabé habéh nyoe sang habéh kali nyoe, deuk habéh lé lom. Singoh sang habéh. Até bunoe, padahai nyan han jalan pertimbangan. Talo pertimbangan, udeb selera, perasaan selera. Harôh tameuseudeukah kan? Ha, jadi harôh tabersyukur kan? Ya kan? Man nyoe alasan cit na, hai tanyoe donya pih beuna, akhirat pih beuna, ya kan alasan, ya alasan dia, ya beuna, ya meuseudeukah, seudeukah, ya nyoe, ya alasan. Padahai sedang membela dorongan nafsu dan perasaan tu. Cit peugah keu nyoe meunan lawan. Hai, dia si. Tapi atai u akhirat bék sagai. Ya kan? Tapi nyang dorongan nafsu, nyang sesuai selera nafsu, soe le habéh. Han tatem tabung. Pakon hana jadeh tabung, han ék theun seulée. Nyang ka lheueh tatabung celeng-celeng tapok. Di selera bai, di cada yo kuduk kubah kan. Dudoe gohlom punoh ka tapok. Pakon pok na selera. Nyang terpaksanya harôh pok celeng. Meunan si celeng akhirat tapok. Pakon ghalabah. Ya. Ibadat tok keudroe hana pike peue kan? Hana usaha, hana teupeu pih. Hana mita rezeki, hana teupeu kan? Rezeki boh trok keudroe, atau hana peureulèe rezeki lé. Hana deuk pih, hana grah pih teuh. Geumita pih hana meureumpok. Di geumita deh. Ya, kata keuneuk giring sidroe hamba keu tajarrud lagèe nyan. Phon nyang usaha-usaha, usaha-usaha, pajoh bu, pajoh ié. Pih ibadat, gobnyan ureueng ahli ibadat. Jih keu faktor pendukung. Droe teuh geuneuk pinah lé Allah, ka hana meurumpok makanan lé. Ureueng jak bi pitang geumita pih hana meurumpok keubutuhan gobnyan. Sampai dudoe ka hana deuk geuh lé. Ha, geupeuék lé Allah tingkat. Nyan ka jeuet keu mutajarrid. Tapi itanyoe bèk tapeumutajarrid-tajarrid droe teuh. Keumah teuh. Tanyoe teutap lagèe konsep muktasib, kan? Tapi bèk reuloh ngon muktasib. Padahai deuk pajoh bu, jôn dua sehat, jieb ié, aju. Paksa tajarrud sampai pantan di nan. Nyan mandum na ileumèe jih. Ammal ghaflah anin ni'am falaha asbabun. Cuma pakon terlupakan nikmat. Na sebab. Ureueng na nikmat, tetapi terlupa. Na sebab. Artinya, berada dalam nikmat, tapi ndak merasa itu nikmat. Hana merasa nikmat. Nyoe na sebab. Ya, cuma sebab nyoe habéh malam nyoe tabeuet. Dek anak dom dong nyoe tu. Antara lain, wa ahadu asbabiha, salah satu sebab, annan nas bijahlihim la ya'udduna ma ya'ummul khalqa wa yaslamu lahum fi jami'i ahwalihim nikmah. Pertama, apa? Pakon manusia nyoe ghaflah, han roh, han merasakan nikmat. Ndak merasa itu nikmat. Karena manusia, peugah, dengan sebab kebodohan dan kejahilan jih, nikmat yang umum na dimiliki lé manusia han dirasakan nyan sebagai nikmat apabila merata. Tanyoe jeuet tarek nafah keu rata-rata ureueng. Nyoe kan? Na oksigen nyan keu rata-rata ureueng. Jeuet peuleueh nafah, jeuet tarek nafah nyan normal teuh, oksigen sabe na, hana payah bayeue rekening oksigen nyan. Igob ka geuh nyan cit. Nyan biasa watèe ata na bak gob, na bak geutanyoe, bak ureueng ramé laén pih na, bak geutanyoe pih na, nyan hana taanggab nikmat. Nyoe. Nyoe yu, nyan droe ku, droe ku. Droe ku lagèe nyan. Pih nyoe trok ureueng teungoh hana péng teuh ka jak bantu tanyoe. Alhamdulillah. Hai, ka nikmat. Jeuet tameuratéb, gob pih jeuet. Hai, hana hék bak meuratéb nyan. Hana gob beutôi-beutôi keuneuk meuratéb, kan jeuet mudah. Hal gampang, hana taanggab nikmat. Padahai nyan nikmat. Tapi, itanyoe baru taanggab nikmat apabila geutanyoe na istimewa. Tareumpok sesuatu yang istimewa, tidak rata-rata, kon sesuatu yang rata-rata. Nyan, yang sulit sagai. Yang sulit didapati. Artinya hana rata-rata gampang. Nyoe meunan. Ie putéh, ie lamon. Hana taanggab nikmat nyan. Pajan nyang tacrông na, itanyoe pih na, igob pih na. Pulom maken musém ujeuen, maken hana yum. Ya kan? Hana. Maka lupa bersyukur. Itulah. Meunyoe meutabeugot bandengan. Sidroe ureueng chik nyang kaya berharap di saat geupeubuet keubaikan keu aneuk, beudihargai keu gobnyan. Walaupun gobnyan mudah kepada dia, tetapi di saat hana dihargai, kecewa. Ya kan? Nyoe keu gambaran mangat bagaih muphom. Pakon? Karena dianggap sepele, mudah ireumpok. Pajan nyang ilakée na gampang, sehingga hana lé hareuga bak jih. Taát jih keu ureuëng chik ubeuet. Karena peue? Karena hana meurasa hék gampang. Gampang didapati. Tapi ureuëng chik nyan na keucewa? Keucewa kan? Allah na nikmat nyang geupeugampang keu manusia. Padahai itu cukup penting. Meunyoe hana bahaya, hana ié, ngon hana makanan leuzat laén, toh bahaya. Kamoe risiko. Hana kupi untuk tanikmati siuroe saboh glah, hana bahaya. Teutapi meunyoe hana ié putéh meusiuroe saboh glah nyan, leupah bahaya. Pakon jih murah, pakon jih gampang? Karena Allah nyang gampangkan, kheun buet tanyoe beuh. Na sadar? Watée Allah geupeumudah, geupeugampang, makin lupa bersyukur. Padahai dua kali harus bersyukur. Cukup meuhajat manusia keu ié nyoe. Óh lheueh nyan, ata nyang paleng meuhajat nyoe geupeumudah, geupeugampang, dua goe payah bersyukur. Teutapi di saat geupeugampang, hilang harga. Lupa bersyukur. Padahai nyoe hana mampu nyoe tapeugah ié. Soe lam kawan tanyoe nyoe nyang pernah cipta ié? Hana. Saboh donya hana ureuëng cipta ié. Nyan contoh. Sehat meunan cit. Kon tanyoe sidroe sehat. Ureuëng jih pih sehat, ureuëng jih pih sehat. Sehingga sehatnya hana, lupa bersyukur. Kureueng nikmat. Pajan barô deuh nikmat watée hana lé sehat. Cukup nikmat sehat. Ya kan? Teugerak gaki mudah, ho nyang taneuk beudôh, taneuk jak jeuet tajak keudroe teuh. Pih watée hana sehat nyoe leupah jai masalah. Barô deuh hareuga watée gadôh. Memang meunyoe geubangai ngon jahé, ijih barô deuh hareuga nikmat dan kebaikan dari yang lain apabila hilang. Barô deuh nikmat harta watée papa. Kok miyueb. Beureukan sijuta tabeuh-beuh, watée papa 5.000 meuhareuga. Barô teuingat meuyum that ata nyang ka gadôh jih. Watée uroe jih tapeugah meunan, hai ka. Jih payah rasa ju lé. Maka geupeugah, hinan keuh hikmah geubi cobaan lam donya nyoe. Salah satu jih supaya geutanyoe mampu bersyukur. Hana. Maka secara umum, tanyoe harus mampu bersyukur di atas nikmat rata-rata dan nyang gampang geubi lé Allah. Wajéb geuyue bersyukur. Hinan nyang le dosa teuh, hinan nyang le kufur, karena hana meurasa nyan nikmat. Ka jeuet inan, wallahu a'lam bissawab.